Ah! A lmir n Tizi Wezzu. Nerbeḥ. A Muḥsin. A nerbeḥ. A Karim Tabbou. A nerbeḥ. Wa Saɛdi. A nerbeḥ. Ay Aɣican. Ccab Ɛebdu. Wa nerbeḥ. Wa Malka Zlaf. A nerbeḥ. Wa Ccix Lkanun. Ayt Mulud. Nerbeḥ. Ha? A nerbeḥ. Nerbeḥ. Ass-agi, ass-agi ad tt-wteɣ alamma i s-qqareɣ i lmir Ɛebdelqader akked Ben Badis, sseg. Sseg! Tebɣam ad ɣ-temḥum? Ah. Ad temḥum iman-nwen, ay iɛerbuben. A nekni, idammen-nneɣ d akal n Tefriqt, mačči oriental. Ah, mačči le Moyen-Orient. Nekni idammen-nneɣ d idammen n Tefriqt Ugafa. Même lmux-nneɣ nekni, mačči am kunwi ay iɛerbuben. Ttemcabi ara akk. Lmux-nneɣ nekni yesɛa les options. Aṭas les options i yesɛa. Ih. Ad kecmen. JSK, JSK, yid-m ass am uzekka. JSK, JSK, yid-m ass am uzekka. JSK, JSK, Ccab Ɛebdu atan deg uẓekka. JSK, JSK, yid-m ass am uzekka. JSK, JSK, Ccab Ɛebdu atan deg uẓekka. Ɛibud akked Crif Mellal rran-aɣ-d JSK. Ɛibud akked Crif Mellal rran-aɣ-d JSK. Ay acḥal i yelha lḥal ma nettɣenni JSK. Ay acḥal i yelha lḥal ma nettɛeggiḍ JSK. JSK, JSK, aɛdaw atan deg uẓekka. JSK, JSK, yir ican d atan deg uẓekka. Ccab Ɛebdu atan deg uẓekka. JSK, JSK, yid-m ass am uzekka. JSK, JSK, Aɛerbub atan deg uẓekka. D ilmeẓyen d iqbayliyen, acḥal sɛan lḥara. D ilmeẓyen d iqbayliyen, mačči d l'équipe n lḥuma. D ilmeẓyen d iqbayliyen, acḥal sɛan lḥara. D ilmeẓyen d iqbayliyen, acḥal sɛan lḥara. D ilmeẓyen d iqbayliyen, mačči d l'équipe n lḥuma. Nekkni aql-aɣ akk yid-wen. Nekkni aql-aɣ akk yid-wen, tecɛel tafat di lḥara. Nekkni akk aql-aɣ yid-wen, ass-a ɣur-neɣ ad tameɣra. JSK, JSK, yid-m ass am uzekka. JSK, JSK, yir ican atan deg uẓekka. JSK, JSK, Aɛerbub atan deg uẓekka. JSK, JSK, aɛdaw atan deg uẓekka. JSK, JSK, yid-m ass am uzekka. JSK, JSK, Ɛebdu atan deg uẓekka. Tanemmirt-nwen. Ass-agi ad tt-wteɣ alamma s-qqareɣ i Lamir Ɛebdelqader, lukan Ben Badis, ssek, ssek. Ad tt-wteɣ, yerna ha-tt-a yiwet n Bordeaux. Lbirra ur tesseɣ ara timeddiyin, lbirra, mais ass-agi ad sweɣ. Lbirra, ass-agi ad tt-wteɣ. Atta tayeḍ n Bordeaux. Vive JSK. Ha? Ih, xas akka yeɛni nefṛeḥ, lameɛna ul-nneɣ yeḥzen ciṭuḥ, axaṭer ur ntettu ara Lwennas Ḥemzi, ur ntettu ara Ǧamal Aẓayem, ur ntettu ara Sufyan Babasi, ur ntettu ara Buɛziz Ayt Cebib, yerran mandat de dépôt ass-agi, lukan d Belɛid Ɛmer Xuǧa, ur ntettu ara Busaɛd Becca, ur ntettu ara Qader Ɛebdeslam, ur ntettu ara Cemli Lunis, Ḥemmu Bumdin, kif kif, mandat d'arrêt. Ur ntettu ara yiwen n wergaz i nḥemmel aṭas, yenna-d tidet, Nurdin Ayt Ḥemmuda. Il paraît que waqil tameddit-agi i iɛedda di tribunal, s-iniɣ nesḥassef, lufan tḥeḍreḍ axir i JSK. Ḥusin Ɛazem, Xudir Agrawliw, d wiyaḍ nniḍen, aṭas, aṭas i yellan, alors que wid i ɣ-d-iregmen ara ttnemḍaren, ara ttleɛliɛen di Lmuradiya, am Naɛima Salti akked terbaɛt-is. Voilà, tanemmirt-nwen, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, xas akka ferḥeɣ, mi daxel n wul-iw, wellah ɣer ḥezneɣ. Vive JSK, vive Mellal, vive Ɛibud, vive Ḥasan Belmellaṭ, vive secrétaire général-nni, diɣen takit i ḥemmleɣ aṭas. Vive akk arbaɛ-nni ixeddmen akk, ur tettuɣ ara Ḥamenad diɣen, netta i d-sformin les gardiens kulli, ur tettuɣ ara akk ugad iqeddcen les médecins n JSK, ur tettuɣ ara akk ugad iḥemmlen JSK, akk Iqbayliyen, tanemmirt-nwen, a les Algérois, ad nerbeḥ, kelxet, kelxet. Ha, walaɣ-ken acu txedmem, a les supporters. Leɛbet, leɛbet. Taqbaylit dayen tfut-iken, teǧǧa-ken. Ur ɣ-tezmirem ara. Kunwi d Iqbayliyen, nnif d lḥerma. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.